Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi diyorsunuz ki işte o cihaza bas verdiriyorsun. Apokalipse'ye verdiriyorsun. X bir markaya verdiriyorsun. Reis bas vermiyor mu mitrençte? Her mitrenci ben bas verdiririm. Benim lukatımda var baba. Ben değişik bir modelim ya. Anlatıyorum bunu size de yani. Normalde mitrenç bas vermez. Bunda hemfikiriz. Ama ben kulak zevkime göre yapabiliyorum yani. Yandığı yere kadar diyorum. Ha bu kadar da rahatım. Şimdi Reis'in M6 TC modeli. Kapaklı 350 watt 150 RMS. Diyorum ya yapımda var, ben ne yapayım baba. Şimdi 15 yıl önceki şarkıya gidiyoruz. Akon'dan. Tamam mı? Bas veriyor mu vermiyor mu? Görelim, hep beraber izleyelim. Diyorum ya benim mizacım bu. Yapacak bir şey yok. Yandığı yere kadar. İyi seyirler. So when do we get started? I see the one, will she be that lady? And you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Baby, go to my place and just kick it like Tybo. And possibly then you're over. Look back and watch me smack that all on the floor. Bak telefondan çok net olmaz ama canlı da çok iyi çalıyor arkadaşlar. Harbiden diyorum, ben bu kadar beklemiyorum. Normalde mitrenç bas vermez. Bunda hemfikiriz. Ama mizacım bu. Dediğim gibi Reis de verir, Massive de verir, Soundmax de verir, Jameson'da Forex de verir. Hepsi verir baba, sıkıntı yok. Önemli olan amfiyi düzgün ayarlamak. Kulağa en iyi gelen sesi hitap edebilmektir. Allah'a emanetsiniz. Bu cihaz böyle.